Ehón Munirattú duwá né tinnúa fori aiyé buli manúic. Janaza? Ói ze abar ehón kor mazé, Alifarar mazé, Alifarar mazé duwá óiye de, héçe janaza uçé de manúic. Kintu musolman fara. Assalamu alaikum. Aijja 29 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí añárar Uttor Arkanor mazé hondilla manúic moredde, yián onoráre buzáite sailé bicí ocánti gorí buzá forer mor báiyain, mor murubbi ókkol. Yar age zendilla naki 78or mazé añára Ruáinga refuji óil Bangladec kemor mazé, héçe noiya noiya ata dhail háiyore bóle bicí manúic moijjíl, hóborsánoré miçi kuddiye fán, e moris kuddiye duwá héndilla óigil goi bóle. Bangladecór kemor hotá hoóidde, yar age 78or mazé zendilla 1978or mazé zennúa refuji óil híbar mazé. Ehóno añárar Arkan Mongdur mazé héndilla toóñca óigiyoi goi. Mani manúic otometikli entezarot táka foredde jonaza foribólla, moloi ókkol entezarot, manúic ókkol entezarot, kene uóñt, kene ióñt, kene efarat, kene ofarat. Endilla muthé jonaza foribólla duñra foredde, endilla kessú hóbor onoráre fúnaiyum, uggúa báiyor telifún rekod onorár muúntu tulí dóriyoum. Hás gorí mor báiyain, e hotágun hoité bicí ocánti gorí hoó forer. Aijja añára Ruáinga hoddúr fissá fori giyé goi de añára, onoráre ki hoóir buzáitam mor báiyain, bicí ocánti lager aijja. Giyói de hailla cúkkurbaror dinor don, giyói de rekod yián, giyói de haillar rekod onoráre fúnaiyum de. Zedún manúic moijjé, uóñt duzon, híyot jonaza forer, uóñt ammoto telifún gorer, híyot zai jonaza forer, iín maredde hontará, yián buzíte sailé, cúde Mog bagiye maredde. Militariye age dron hámela Mogor uore goillé yó, ehón de asé militariye dron loiyóre hámela nogorer, Ruáinga moredde yíanolla. Tóile Ruáinga fúradde hontará? Mog bagi zennúa AA asé hétara. Hétarattún fúra féla foredde Ruáinga Arkanottún. Noóile soó onorá, thiañ ekzonor matá gona 5 lak, 5 lak thiañ loiyóre ehón Arkanor bútottu zaga bor zagattú fottí fara ókkolóttu manúic ókkol loi loiyóre tará thiañ loiyóre Bangladecór hékule foóñsai der. Bangladecór diya, mazé diya der, diyattú kissúye Bangladec lizai der, endilla toóñca gorí ekzonor matá gona 5 lak, 5 lak thiañ lor. Ó bazi ókkol, ki buzó iín? Añára Ruáingare kiyólla itará eén gorédde, kiyólla fúrai félaito saádde? Kessú buzí nofaribá né? Onorár muúntu age aññí telifún kilippan fúnai. Hon hálot soillé dé giyói dé háilla, yián kilip yián fúnile buzí faribá. Aññí onoráre kilippan fúnai félai, forottí zaiyóre aññí kilipor babote kessú hotá hoiyúm, héçe kessú hotá añáráttu maáni hoó foré dé héndilla kessú hotá hoiyé, yián onorár muúntu aññí fisé hoiyúm, age onorá kilippan fúni félo. Drone maredde niki? Ói. Hoçé hoçé? Musolman maredde de, ítara no maredde, musolman maredde de. Añári fara to? Añári fara, Moni fara, Siddo fara, ene de? Ehón de asé Nurul, ítara bari beci maredde de. Nur tara? Nur, Nur asé de, ere, Nur or. Ói de, ítara bari beci maredde de. Ora Suezor mazé? Ói de, hé, tinzon foijjé na de? Duzon entekal óiye de, ar agó gura fua baicce de. Ó Allah. Ehón to uggúa zanaza foijjé de, uggúa maiyafuwa uggúa asé de, zanaza foijjé de. Hoddúr to tulé de? Ibá direct bazar tulé de, ódin ekta góli gai hoiyé de. Hédin ekkuare tará, mane, town góli gai de. Iya, tará town bútore niki? Town bútore kessú kessú asé de, bec no de, mane dahá no de, tará gañtor bútore táke de. Mokparar gañtor bútore? Ói de. Kintu hamla goijjé de. Hamla goijjé de. Ói de. Tohón na hagos sagos añátte jam bile. Ói de. Añí betore. Akka kitu háli accíl né? No accíl de, ikká tukká, ikká tukká dura goittó de, mane, manúic endilla de, ekkene tono, ekkene tono, ekkene, ikká tukká dura goittó de. Ere hoijjé de, ikká tukká dura goittó de, manúic fuain no gat hoijjé de. Tin sair din sair fara, fara, ere de, arekkan accíl de, fori de. Ke military hoçé? Ei je military de asé de. Kessú buzí no fare de military halot de. Kessú buzí no fare de. Buzí no fare hoilé ki hoitam ar? Aijjó foijjonto military buzí no fare, angoror en hoilé military ere dóri dóri Mogore gosái dile, ó Allah. Hé, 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 gosái dile de. Hala, hala. Toi edún koumore ekka duk dissún ton. Tará lage zai faribo bile onno onno maincór do tarare bol de. Sidar highest class ze. E 300 foijjonto ar bidire dehá zar no de. Ar sari dehá zar de. Ono mikká mar dehá no zar de. Hosai motten high school or bútore zodi edún asé, bazaror bútore itará fakka reng hoile. E kessú buzi no fari de amar de. Inde mane ere Gaza dóri zaibo de. Hal se dekí de beggún ere Jamila. Te hefazot táikko. Are, fuabe añí janaza foijjí bande gori, tará hétara de fuabe. Ó Allah. Fori no fuabe. Ó Allah. Ehón mone rakó duwa na tinna fori aiyé buli mane de. Janaza? Oi, abar ehón kor maze, Ali Farar maze, Ali Farar maze duwa de, héçe janaza foijjí de mane de. Kintu musolman farar maze mare de. Oi, musolman farar de, hé, ono kessú no de. Duniyar uore, edún Rohingya channel ottu hóbor hoó de. Hono Rohingya channel e no hoó de, Moge gorer de hotá yián no hoó de bái. No hoó, no hoó. Ó de zalem military hoó de. Ó de zalem military hoó, ín beggún Moge marer de no, engori zulum gorer de. Ita tar zudi de. Añára mari bazi, añára no bazar. Añára no bazar, noil de no niya. Amar ita dar, ehón maze dibe dar, Moge dar, hon, ki no dibe, dum dar, mari félai dibe. Ei Moge gore de, drone tule de, Moge tule de. Iba de forman asé de. Hé goro bohut asé, hukum loi beci kom asé de. Target gori gori mare de. Hái, ami hoi de, añára hone ki no maijjum, añára hukumotor maincór góror maze target gori gori maijjum, hé. Añára hái, ami hoi de. Añára sudur hoi de, dur Rohingya ki okkol activist kolar, dor kolar, mugu, beggún, beggún, tiya, tiya de, tiya de. Tiya mare de, mora go fare de, Allah kosom, ki hodún foto mara de. Tiya Allah de. Allahu Akbar, Allah hefazot gorok, e koum hokke da gori hoi no pari bái. No, fura de buji. Fura de buji, ta de. E, se suno buji. O to gulami, gulami tare guru. Saiyo gewa hono part or maze no baijjo. Ji, ji. E beci hefazot goijjo, beggúnor uore salam do zanaiyo, buijjo na? Ji, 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 ji. Wallah, aijja jumar age maijjilam, jumar bade mari sai diye, ekka hobor sai bela mari de bái. Ji, ji, ji. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Ji, ji, mor bái ain. Onora ki fúni failla, ki buzi failla, e bái endor telifon kilip inottún. So, hás gorí e bái din uar uddecco gorí añí kissú hotá hoi age. Añára zedún Rohingya channel ókkolottu news gorói ókkol así, añára fottí video maze hoóir, añárar Arkanor maze zennín genocide gorér, í Mog bagiye gorér de. Yián fottí zagar maze hoóir mor bái ain, onora hás gorí onora hom fúinno de óibo news ókkol, fottí news ottu hoór Mog bagiye gorér de yián, onora hoitó sódde mani Moge gorér de yián no hoór, zalem military gorér buli hoór, héen gottá no. Dini dhaye gorér, dini dhaye gorér de eçé Moge ekka bec, añára fottí news gorí ókkole héndilla zana dir. Tóile mor bái ain, yián eddúrottu yala zennín manúic ókkol tará mari féler, e bái endor hotáttun ki buzí failla onora? E tará ín Moge, Mogor áta mara bái military durottu tiya saá dekké de. Zendilla naki e bái íne hoilé, yade añárattú military ókkol dóri dóri Mogor gosá dibar tó yián goddé. Ói, Arkanor maze ehón aza-azi de ehón Mogore fai félaiye tó, Moge hókumot gorer hísabe, iya, military rayot. Arkanor maze ehón zennín mamala soler, héçe hálot mozin dehá zadde military rayot Mogor hókumot. Hétolla etará ya hoitó sadde manúic ín dóri, military gún dóri dóri, Mogor gosá zan accíl. Héen goijjé sadde. Ó bazi ókkol, hondilla óibo de añárar koumor hálot. Ar ekkán bái ende last ottu hotá hoi de, buzí faijjó né onora? Zenin añárar leader namor bolod guru ókkol asé, hétara tiya hamadde, Arkanor mazé bazi ókkol ín añárar Ruáingga hondilla háiyo mane ki onora só. Uggúa manúic moijjé héen hoilé, mure dhoilla bodhoilla gorí futhú mare hoódde. Thiañ loibólla, thiañ hamaibólla, duniyaré dahái mure thiañ hamon. Ó thiañ, Manúic uggúa moijjé héen gorí cúndor gorí fotó mari héilla news gorí ókkol giya asé héçe fotó mari ya, fotó mari óre tulí félaiye utarar héçe. Tarár bafaindór héçe. Tulí de félai tará ela mor ókkol dahár, añáráre marer, añáráre kessú hórat do, añáráre kessú saájjo goró, át bará cúru goijjé. Ó dece bidece Amerikat óite zedún Yurop dec ókkol asé, tongor tongor dec, iínor mazé Ruáingar mora fotó deháile beggún thiañ. Yala étalla Mogor áta añárar lidar ókkol zetará kualar, ektivist zetará kualar, hétara añárar Ruáingare mara bad de kiyólla? Thiañ hámaibólla. 10 manúic moijjé héen goillé, 10 manúic noiya morar fotó dahái faijjé héen goillé, Yurop dec ókkolor mazé héndilla, Aisland dec ókkolor mazé, beggún thiañ. Ó bazi ókkol, añára Ruáinga thiañr fisé fool ói giyé de ítalla añára dec no faidde. Añárattú zodi kiyé decólla ham gorá forer héen goillé, añárattún thiañr uzu nozor no diya foribó. Añárattú lidar bad de féla foribó. Zeénnin añáráre e lidar hodún asé, añárar lidar namor añárar koum besede ziín asé, iínoré añárar Ruáinga koumor daftarottú haçi de féla foribó. Baade añára kessú ham gorí faijjúm. Aijjó añárattún óde hítarare soport gorí beci asé, zeén niki ehónor mazé Mondur uttore zeénnin fara ókkolor mazé añárar Ruáinga ókkol thalai félaiyé, héçe bútore óde Ruáinga besa kina gorér, thiañ dec bidecottú thiañ tulér, manúic loi loi kessú Bangladecor mazé fargara der, hána hába forer héen gorí thiañ tulér, yián cúkuriya háli, zeénnin thiañ hába, tarár hába bolla hoiré thiañ tulér. Yiánor mazé aññí dilor kúli dua gorí, tará mehénnot gorédde yíanolla. Kintu ar kessú maincóttu thiañ tulíri, cúna candi loiyéri, thiañ híin Mogoré diyéri, Bangladecór ekkulo farka diya, iín ki goródde tuáñra? Iín ki goródde tuáñra? Koum furaité sóiyi sóiyi, zeén niki uggúa théngot ók, átot ók, uggúa keñça goríle keñça gola di keñça niyala foré. Endilla Mog Bormáye Ruáingaré loi Ruáinga maredde. Yián hono báiyain noiya hotá noó. Yián furan hotá óile barbar tulí ana foredde. Mani Ruáingaye Ruáingaré kendilla gorí fare. Aijja tuáñr bái uggúa Bangladecór ekkulo fargara dódde Mogoré 5 lak thiañ diyéri, íba tuáñr bol homa félodde noni háilla, tuáñre maribar somot uggúa tuáñre dóriya tuáñre hoborot lizaiya no táibo noni. Dekó noni. Ek dinor mazé 10, 15 zon, 20 zon manúic no moredde héndilla din nái. E Mondur uttor fara iínor mazé fottí din manúic morer. Utará boum maille manúic more, boum maille manúic more. Tóile endilla thaimor mazé tuáñra besa kina gorór. Thiañlla, thiañlla ki goríba de háilla bina tuñí mori zaile goi. Ó boum mare de tuáñr gattu tuñí mori giyóile thiañ íba harát di zaiba de. Naki cítar hobor ma cítanot diba. Ó bazi ókkol gom ói zagói na. Ó tuáñra koumolla kessú thaim, koumolla hossá goró bazi ól. Ar ekká da onorár montú ehón lastor mazé ekkán dok mikká ma hotá hoi mor báiyain, zetará añár bidiyó eddúr foijjonto fúinno ar 1 minit 2 minit ain hotá fúno. Zeénnin Mondur uttore larái soler Mog loi, militari loi. Ín dase raite rait bór guli mare, dina dimmó thánda. Raite rait bór guli mare, dina dimmó thánda. Tóile ín guli mare de hon tará? Mog bagiye, militariye no saiyó. Militariye nizam mare de ke Mog bagiye raite rait bór guli fura. Toi ínor mazé añárar kissú báiyainde beci tazarat gorér. Mani, ítara engorí raite rait ken guli mari fare, e guli ítara far hoçé. Hénkoi Ruáinga kissú báiyainde zeénnin militarir mazé góille de fuain asé, ítara de asé héndilla direct abas, zendilla gulir abas niyele héndilla sur gorí tará uggúa plan loi zaga hínot giyé. Iyóntun 2 din agor hotá, aññí giyói de háilla bidiyó mazé hotá yián tulí baade, bidiyó lamba ói giyói de, aññí onorá fúna di no fari de. Tóile ítara de asé endilla gulir abas loi zai saiyé de, tór mazé saádde endilla bodda bodda hodún studio sound nái, sound hín. Sound hínoré cúndor gorí faáror cíyaroré uñsol mikká ma zagar mazé cúndor gorí sound hín baindé. Baindí kaárung di gulir abas cúndor gorí sound hínor mazé lagai diyé. E raite rait dhudhung, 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 dhudhung guli marer. Ó bazi ókkol, añárar koumoré hondilla dóñk di Moge hábelare báfi sógoi tuáñra. Hotá yiánore zodi ki tuñí amol goijjó héen goilé, beci hás tani hotá yián. Añára Ruáingaré ítara Gulir larái di dóñk dedde, gasór agar mazé, murar agar mazé bodda bodda soón ókkol lagai, memori di, ya gulir larár abas gola diye, dhudhung, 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 dhudhung guli marar fán gorer. Uçé añárar koum góror bútottu no niyóle cátto giyói, ezzon ezzon lakka lagi giyói direct. Neçe táikke de, guli marer de, sára rait guli. Iín ó báiyain guli no. Iín hétara faáror uore, gasór uore, héndilla dhoóñr dhoóñr soón ókkol lagai, abas zeddúr sáñde héddúr larár memori ókkol gola diye, tará direct gulir abas. Dhudhung, dhid dhid dhid, thun thudhung. Ó bazi ókkol, añárar koumoré hondilla gorí Moge hás ógoi. Iín cíkke de Ruáingattún. Ruáingaye zeéndilla gasór guli banaiyóre zindigi bosór hañçi gorí hába lagiyóre lasor mazé dóra háiye hédin Bangladecór kemor mazé gasór guli. Sare AK-47, sare gas loi banaiyé de rong diyóre. Direct ek dhoilla toóñca. Etará soón di guli fúçai larái gorér buli hoór. Ruáingaré beggúnoré kuththai félaiye. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Hás gorí video lamba ói zargói, añí video eddúr fúrai dilam. Mor báiyain video fúra foijjonto fúinno de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.